Йоза а, йозанан литература а кхиале дукха-дукха хьалха кхоллаелла ю вай къоман барт хазна. Дахарехь хилларг я хилла тарлуш дерг, адамо лайнарг, еххачу ханна зеделларг ду и. Иштта а вай къоман мехаллех цхьаъ лору халкъан туьйранаш. БӀешарашкахь адамашна юкъахь кхиъна гӀиллакх-оьздангалла, беркате ламасташ, халкъан кхетам, дика ойла кхиайо цара. Вай юкъахь цхьа а хир вуй техьа волавелла жимачохь туьйра хазанза. Мел тайна тамехь хуьлура акхаройх, дийнатах, сагалматех дерш. Иштта майра а, доьналле болчу турпалхойх, оьзда а хьуьнаре болчу мехкарех. Жимачохь дуьйна нанас олучу аган иллица а, баккхийчара дуьйцучу туьйранашца а денна а шен хазачу маттаца уьйр лоций кхуьу бер. Туьйранаш исбаьхьа зӀе ю яханчу хенаца. Цара Ӏамийна вай гӀо эшначарна орцах довла а, гӀорасизчунна семо латто а, харцо эшо а. Вай къоман барт кхоллараллехьа долуш долу туьйранаш Ӏалаш хилла вай, амма тӀейогӀучу ханна Ӏилман агӀорхьа а, яздархошкара а кхин а керла хӀун сатуьйсийла ю техьа вайна аьлла, и кего даьккхира оха. Вай барт хазница доьзна дерг аьлча, тахана мелла а и Ӏамор даккха гӀелделла, иза вай хӀара карара зама, сиха зама а ю, тахана юкъадуьйлуш даккха керла хӀуманаш а ду, дукха болчарна хӀума мотт, туьйра, даккха кхин йолу вай фольклоре жанраш, вай цӀераш яхьачу, илли хуьлийла иза, даккха эшарш хуьлийла иза, уьш ширделла хӀума ду иза, тахана оьшуш дац олий. Делахь вай тахана вай къам ду ала, вай йиш ю нагахь санна вай барт хазна елахь. ТӀаккха тахана жимачохь дуьйна оцу барт хазно вай дахарехь дӀалоцуш йолу меттиг, оцо вайна йовзуьйтуш йолу барт хазно метта хазалла, тӀаккха оцу барт хазнаца вайна довзуш долу вай дай гӀиллакхаш, уьш тӀекхуьуш долу чкъуран жимачохь дуьйна, тӀаккха вай ца довзийчи, кхин уьш 10 шаре, 10 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча вай царна дийцичи, уьш кхетар бац. Хьалха заманчохь вай дай, вай аьлчи, уьш цхьа университеташ яьхна ца хилла, цхьа даха, цхьа вайна санна тахана цхьа Ӏилман, цхьа Ӏилма довзаш я церан аьттонаш ца хилла, хӀетте а царна уггар цара коьрта лоруш дерг хӀун хилла, иза шайн болчу кхетамца, хьекъалца цара шайна зеделлачуьнца довзуьйтуш хилла-кх тӀекхуьуш долу чкъурана хӀара дахар. ТӀаккха тахана хӀара барт хазна хӀокху бӀешерчохь кхоллаелла аьлла вай тӀечӀагӀдан йиш яц. И барт хазна иза бӀешерашкахь дуьйна, цхьана адамо цхьана адаме кховдош, цхьана чкъуро вукху чкъуре кховдош, цхьацца хӀума тӀетухуш, тӀетухуш, нисдина хьадеана хӀума ду иза. Цундела, масала, тахана барт хазна а, вай литература а вовшийн юьстичи, литература иза авторо кхоьллина ю, халкъо кхоьллинарг иза, и цхьа кхачам бацар цигахь кӀезиг хила дезаш ду, хӀунда аьлча цу тӀехь болх бина болу нах эзар-эзарнаш бу-кх оцу тӀехь. Цундела тахана вай барт хазна тӀаккха Ӏамо езаш юй те аьлчи, иза уггар хьалха Ӏамо езаш ю. Тахана берийн бошмашкахь аьлла вай схьалаьцчи, цигахьа тахана уггар цигахь оьшуш дерг хӀун ду, вай нохчийн халкъан туьйранаш цигахь хьеха дезаш хилар, царна оцу туьйранашца, хӀинца масала, вай туьйранийн турпалхой схьаоьцу-кх вай. Цхьогар хуьлийла иза, борз хуьлийла иза. ТӀаккха вай, масала, цхьаволчо олу, вай туьйранаш кхидолчу къаьмнийн туьйранашца цхьаьна догӀуш ду, я цара вайгара схьаэца хила тарло иза, я вай цаьргара схьаэца хила тарло. Ну, коьртаниг оцу чохь болу турпалхой вай къоман амалш йолуш бу. ТӀаккха вай гӀиллакхаш долуш бу. Масала, хӀинца вай муьлхха а вай цхьа туьйра схьаэцча, цу чохь йолу тӀаккха муьлхха а цхьа персонаж эр ду-кх вай, я цхьа турпалхо эр ду-кх вай. Иза цо буьйцуш болу матта царна гучудолу-кх, вайн къоман тӀаккха гӀиллакхаш гучудолу цунна, тӀаккха синмехаллаш эр ду-кх вай, комаьршо, къинхетам, и долу хӀума жимачохь дуьйна, и син кхача ала мегар ду цунна кхечу агӀор. И вай жимачохь дуьйна оцу берана ца довзийчи, 3-4 шо кхаьчча берана вай иллеш дийцичи, бер кхетар дац. ТӀаккха шен цхьа хӀора тӀегӀа оцунна Ӏа довзуьйтуш хилчи, уггар хьалха хӀинца вай тахана туьйранаш дуьйцуш хилчи, и туьйра ду аьлла хета суна. Вай чӀогӀа кӀезиг бу нохчийн маттахь туьйранаш яздеш берш. ХӀара материал лахьо йоьлчий бен и эшам ца хаабели. Билггал цу агӀорхьа йиллина къахьоьгуш ерг Сулейманова Зайнап ю. Цу некъанера кхин гал ца хуьлуш, къаьсттина берашна яздеш самукъадолуш ю иза. Жимачохь дуьйна шен денас дийцина туьйранаш кхане билгалъяьккхина цуьнан. Зайнапан масех книга зорбане яьлла, ишколан программан декъахь ду дукха туьйранаш, дийцарш, байташ а. Ешархойн токхало кхин алсам ницкъ ло шена эли, денна цу агӀорхьа къахьега. Со жима йолчу хенахь, сан ойла йи иза, жима йолуш дуьйна дӀа, тхан денанас дуьйцуш цхьа кхо-диъ туьйра дара суна. Суна тоьуш дара уьш. Со дӀаюьжучу хенахь, баба, суна туьйра дийцахьа олура ас. И туьйра дийца йолалора, и туьйра юкъа кхаьчча, суна наб кхетара. Иштта суна тоьуш дара уьш. ТӀаккха цигара схьа а ду аьлла хета суна. Юха тхан денанас дуьйцуш долу, дийцина хилла долу цхьа туьйра ду, и юкъе кхаччалц бен суна дагахь дацара, хӀунда аьлча суна наб ма кхетарий жима йолчу хенахь. И туьйра ду, айса кхолла а кхоьллина, и даха диккха ас чекхдаллалц, нана йоцу йоӀ аьлла. И айса цуьнца болчу ларамна а, безамна а хӀокху тӀехь ду и туьйра. Тхан денанас дийцина ах туьйра дагахь дара суна, важа ах айса тӀекхоьллара-кх ас. И туьйранаш дийцарш доьшучу хенахь, берийн ойла тӀе а оьрзу, и са долу хӀумаш еза а ло царна, къинхетам сов болу, ойла тӀехь саца а соцу. Диканиг дуй, и диканиг ду, кхайкхош ю со, берашка и дӀа а кхочу. Учебникаш юкъа эхийтина сан язйина хӀумаш ю дукхагӀерш. Дидактический характер ю аьлла. Берашна кхетош кхиоран маьӀна долуш ю аьлла. Сан дукхагӀерш ю уьш учебникаш юкъа яхийтина. Дуьххьара адаман мотт кхета доьлчхьана туьйра дуьйцуш ду. Туьйранаш берийн кхетам сембо, дика а, вон къастийта, даг чохь къинхетам кхиабо. Туьйранаш гӀо до юкъараллехь шен тӀегӀа билгалъяккха, нахалахь лела Ӏама, доьналле кхио, цара хьекъал а ирдо. Берана гергарчу адамо туьйра дийцаре дича, цуьнан ойла суьрташкахьа йолу, тайп-тайпана васташ кхуллуш, эццахь коьрто исбаьхьаллехьа бен болх цхьана а телефоно я компьютеро бийр бац. ХӀора турпалхочун сагатдеш, цуьнан метта ша хӀиттош, туьйранаш кхиадо, масала, собар, доьналла, майралла, юьхьевийлар, хьуьнаре хилар, иштта кхидӀа а. Со берийн журналехь болх бина ма вуй, и дас цхьа берийн турпалхо вуй, и юкъе ваьккхира ЧӀирдиг бохуш. И ЧӀирдиг бохуш туьйра долуш ду халкъахь. Юха цунах, цуьнан керла-керла леламаш дага а луьйцуш, кхин дӀавахара со, хьалха халкъо яздина долу туьйра дуй, цунах пайда а оьцуш яздира, цул тӀаьхьа кхидӀа а айса кхуллуш сюжеташ. Юха къаьсттина берийн луш долу хӀума дуй, цхьа маьӀна долуш хила деза, цхьа хӀума кхетош кхиош иза. Цуьнан хьекъал дуй самсадоккхуш, цуьнан диканиг Ӏамош. Цу тӀе хьажа яздо-кх ас туьйра. Масала, «Цаьпцалга гӀаттам» бохуш цхьа туьйра дара цунах. Пьеса а йина ас, Муртазалиева Асият хӀоттийна, и цигахь «Цаьпцалга гӀаттам», цигахь хӀун ду, коьрта маьӀна хӀун ду? Беро шен дас-нанас бохург дан деза, шен дений, нений ладогӀа деза, ла ца доьгӀча, цунах, цунна зулам дала тарло, кхерам хила тарло. И маьӀна долуш ду и туьйра. Иштта цхьацца маьӀнаш долуш туьйранаш язда-кх. Масала, «100 эзар дика гӀуллакх» бохуш хӀокху книжке цӀе тиллина туьйра ду сан. И жима бер дуй, иза тӀема дала лууш ду иза жима бер. А тӀема дала йиш ма яц, тӀемаш олхазаршна бен ца делла. Оцу цхьаммо хьехар до-кх цунна, кхор буй цо. Ахь 100 эзар дика хӀума дичи, хьо тӀема вала йиш хир ю хьуна. Цхьа хила йиш йоцуш хӀума ма хилий туьйран, иштта яздина ду-кх иза туьйра. Кхоьраца кхор бац, цуьнца къамел до цо, гӀаргӀулица къамел до цо, бацаца къамел до цо. Иза къамелаш деш, диканна Ӏамош ду-кх цо. И бер диканна Ӏемаш ду-кх. Иштта яздина ду и туьйра, иштта яздо-кх ас и туьйранаш. Берана туьйра дуьйцучу хенахь, цкъа аз ойуш, юха лахдеш, барт къамел ма-дарра дӀакхачо гӀерташ дийца деза, хӀора дош схьа а къастийча. ХӀунда аьлча васт кхолларал совнаха мотт цӀина бийца Ӏема иза. Баккхийчарех масал оьцуш. Доца делахь а, Гакаев Яхьъяс шена хазахета туьйра дийши вайна. Шайлахь берашна и юхадийца хьовса. Минотна а шен къоман долчуьнца уьш боьзна хилча, вайна синтем хир, доьза довш дац кхара олий. Къано а, хин нана а. Цхьана къаночо ца хууш хи чу дожий шен диг. ТӀаккха а бердан йисте охьа а хиъна, и хала хетта вилхина иза. Цуьнан тийжар хезначу хин нанас къаночух къа кхетта, хи чуьра дашо диг хьала а даьккхина хаьттина: «ХӀара дуй хьан диг?» Къаночо аьлла: «ХӀан-хӀа, и сан диг дац». Юха хин нанас дото диг хьала даьккхина хи чуьра. Къаночо юха а аьлла: «И сан диг дац». ТӀаккха хин нанас кхуьнан диг хьала даьккхина хи чуьра. Къаночо аьлла: «Иза ду-кх сан диг». Хин нанас цо бакъдерг дийцарна, кхин а диг делла къаночунна. ЦӀахь къаночо шен накъосташна гайтина шен башха декъарш. Уьш хьан муха делла а дийцина, кхечу къаночунна даганеана, хи йисте вахьа а хиъна, иза сурт карладаккха. Шен диг хи чу а кхоьссина, берда йисте охьа а хиъна, воьлху волавелла иза. Хин нана хьалаяьлла, дашо диг а дохьуш, хӀара дуй? хаьттина цуьнга. Ду, ду, аьлла, гӀадвахана мохь бетта ваьлла иза. Цо харцдерг дийцарна, хин нанас цунна я дашо диг а ца делла, я цуьнан шен диг юха а ца дерзийна. Жимчохь нанас диканиг довзуьйтуш дуьйцу туьйра аьхна хуьлу. Дуьненахь хила йиш йоцуш долу хӀума туьйранехь деллало. Беран Ӏалашо диканна тӀехь кхуьу. Масала, вай дай кегий болуш эзар чаккхарма гена долчу адамаца вовшега а гуш къамел дало бохург аьттехьа а дуьтур дацара. Я адам тӀема довла бохург а, амма 100 шо хьалха туьйранаш дуьйцуш хилларг тахана бакъ хила деха вай. Юха а билгалдолу, вай ойланийн инзаралла кхочуш хиларан барам доза доцуш буйла. Шен заманчохь туьйранашкахь дийцинарг тахана хьоьгуш деха вай. ВастӀаш гӀуллакх ас писатело шен, иза халкъ, и туьйра делахь, халкъо шен дешнашца хьадеана ду и туьйранаш вайна. Аса суьрташ дан деза цу тӀе. ТӀаккха ас уьш дешча коьрта чохь цхьацца зарисовкаш йо художникаш, иштта, иштта, иштта хаза хир яра, уггар цуьнан коьрта маьӀна дерг хьалаца дезаш ду цигахь, тӀаккха дукха чӀогӀа хала дерг оцу иллюстрацеш тӀехь и бераш хазахета езаш ю уьш уггар хьалха. И берашна оцу суьрташка хьажа ма-хьаьжжа, оцу туьйранехь долу коьрта маьӀна ган дезаш ду оцу беран. Вай, ас дукха вайнех йоцу туьйранаш йина иллюстрировать, гӀазкхийн народный туьйранаш дина иллюстрировать. А вай туьйранаш тӀехь уггар хьалха вай духар, вай гӀиллакх, вай массо а, вай нохчашца доьзна долу массо а хӀума нийса хила дезаш ду, цу тӀехь духар делахь, тӀехьара битт елахь, берашца, воккхачун, берийн, массо а хӀуманна юкъаметтиг. ТӀаккха и туьйранна тӀехь дерш акхарой делахь, оцу акхарошкахь тайп-тайпана церан хӀилла, церан хазалла, ницкъ делахь, доьналла делахь, иза а гайта дезаш ду цигахь, оцу акхарошкахь дукха йолу туьйранаш тӀехь акхарош и адамийн йолу амалш, адамашна юкъахь йолу и юкъаметтигаш хуьлу-кх цигахь гойтуш, и хӀума дӀагайта дезаш хуьлу. Бакъдерг дийцича, иллюстрацеш тӀехьаьжча цхьа берийн ю аьлла цхьа атта хета цхьаболчарна, и иллюстрацеш тӀехь дукха чӀогӀа хаза нехан санна къахьоьгу. Дуккха кегий хӀумаш ду цу тӀехь, и бесанаш, оцу типографин, оцу издательствос цигахь чекхъер йолу басарш лело деза, цигахь ахь дина басарш чекх ма ца долий цигахь, оттенкаш кхин а. Суна бакъдерг дийцича, со дӀасайоьдуш, дӀасахьош, туьйранашка хьош, массо а меттехь сайна материал лоху ас, сайна шорта, хӀинца и хьалхалера вай цӀено деш хилча, и цӀено ган ма деза суна, цу чохь йолу интерьер муха хилла хаа деза, куза берг, пхьегӀа ерг, духар дерг, бераш ловш делахь, цара уьш хьанах ловш хилла оцу хенахь. И цхьа сказочный персонаж, цхьа малэсарт или цхьа саьрмак белахь, иза цхьа фантази хила езаш ю цигахь гуттар чӀогӀа художнике. И фантази цхьадолу суьрташ берашна самукъане ца хуьлу, цхьадолу художникаш дехкина суьрташ цхьа мелла а воккхачунна дехкина хуьлу уьш, тӀаккха и берана дуьллуш дерг цхьа мелла а, цхьа эца мультфильмехь тера дерш а хазахета царна, цхьа и эцигахь кӀант, йоӀ или воккха саг, йоккха стаг, иштта хӀума хилчи а, всё, цига улле цхьа цициг делахь, жӀаьла делахь, иштта цхьа хӀума тӀетоха езаш хуьлу самукъане хилийта. И туьйра дукха дерг эца писательца, эца авторца цхьанний и туьйра дӀагойтуш, довзуьйтуш верг художник ву аьлла хета-кх суна дукхачу. ХӀинца оцу туьйранехь долу маьӀна цхьадолу хӀума кхечу кепара гайта а таро ю оцу художнике. Дуккха боккха гӀирс бу-кх цуьнан керахь оцу иллюстрацеш ярехь. И атта дац уьш еш, тидам чӀогӀа хила безаш бу оцу художнике, фантази, воображени. И уггар хьалха и цветаш, басарш хаза ган дезаш ду, цхьана, шина, кхаа басехь е йиш яц уьш. Цхьа яркий олу царах, цхьа къаьсттина, къеггина хила езаш ю-кх и иллюстрацеш, оцу берана и хазахетийта. И иллюстраци гича, и сказка дезаш, и туьйра дезаш, цунна дог догӀур долуш оцу кепара е езаш ю-кх и. И турпалхой оцу туьйранехула бовзуьйтуш хилла наноша. Цундела кхоьллина ду и, барт кхоллараллин хазна аьлла. ХӀунда ахь хӀора денна оцу беран ахь луш долу пхьор санна, и гӀиллакх, оьздангалла цунна чудотта дезаш ду-кх и. ДӀахьехна а ца Ӏаш. Даим сема хила езаш ю-кх нана, да-м пхьор лохуш, балхахь, некъахь ву. Уггар дукха доккха дакъа нанас шена тӀе а лаьцна кхиош болу доьзал, туьйранехь ша ца хилахь, хила йиш йоцуш доккха дукъ, хала мур бу-кх оцу нанас дӀакхоьхьуш берг. Суна цундела доккха дакъа хета и туьйра, и нанас дуьйцу дела беран. Цкъа дас туьйра дийцина олуш хезна дац сан. Дедас дуьйцу туьйра. Дуьйцу дӀаяхана йолу заман чуьра 100 эзар шерашкахь хилла болу къонахий буьйцуш, турпалхой буьйцуш, оцу ша кхиош волчу кӀентан кӀантана уьш бовзийта, даймохк бохург, доттагӀалла бохург, тешам бохург, нийсо бохург, хьанал, хьарам къасто, къасторан доза мичахь ду довзуьйтуш. Иштта дай, дедай хилла-кх вай. Тайп-тайпана газеташна, журналашна тӀера туьйранийн гулар а йина, и зорбане араяккха аьтто хилла вай культуран министерствехь. Цу гӀуллакхна охӀла карийнарг Юсупхаджиева Аза ю. Вай къоман 78 туьйра шена чохь долуш исбаьхьа кинаш кечйина цо, гӀоьнчий Уциев Абу, Исраилов Хож-Бауди волуш. Шен латтаме хьаьжжина берийн дог оьцур долуш сурташ цу стелан Ӏадан басаршца кхелийна. Масех шерийн къинхьегам бу вайн гург. Хазбина болх бо, нохчийн амал, оьздангалла а лоьруш. СовгӀатан яла а, берийн тергамехь хила а башха кечйина мужарт самукъане баьссаш ю. Вайна кхиъна долу чкъор хьалхалера чкъор дац. Керла чкъор ду. Царна керла хӀума деза, хаза хӀума деза, цӀена хӀума деза. Мелла а къегина суьрташца, чулацамца. Иштта цхьа берана еша атта а йолуша йоза, сурт хаза а долуша, иштта тӀехьаьжча а, и книга оцу бера безам кхоллур болуш агӀор книгаш еша, лоьхуш. Церах къа а хетта, суна дагатесира, делахь шортта газетна, журнална материал ма йоккху библиотекехь. ХӀора баттахь кӀирнах Зорбан цӀийно вайн махкахь массо а библиотекашка кхачош газеташ, журналаш ду. ТӀаккха оцу тӀера иштта сайн кар-карайна туьйра юха компьютерца печатать деш, и материал гулъян еза ас аьлла. ТӀаккха и мел дукха елахь, газет тӀера хьахадийнарг, журнал, дӀай-хьайкхьена долу тишделла журнал, цуьнан тидам бийр ма бац и цхьамма, тӀаккха лап аьлла цхьа дагахь доцург хилла. Я цхьа хӀума хилла, и тишъелла ятӀайча, газет мел сиха мажло. ТӀаккха гуттар йовр ю-кх и зорбане девлла туьйранаш аьлла къа а хетта, ас иштта 100 туьйра гулдина. И гулар нохчийн туьйранаш аьлла, 78 туьйра шена чохь долуша. Хаза кечйина, чӀогӀа хаза, шуна хӀинца гаре терра, чӀогӀа исбаьхьа хаза гулар ю иза. ТӀаккха дуьххьарлера болх хиларе терра дуккха а, цхьаверг реза волуш, цхьаверг реза воцуш, суьрташ тӀехь а, яздар тӀехь а, иштта цхьацца хӀума а хуьлу, и доцуш, иштта тидам беш ца хилча, цуьнах болх бина ала а луур дацара сан, хӀунда аьлча вай махкахь дуккха а Ӏелам нах бу, Ӏилман нах бу, критикаш бу, дуккха а хьекъал долуш, кхетам болуш нах бу. Цара хӀара иштта, вуьшта аьлча, суна хала ца хета, хӀунда хатта тӀеваха уьш хилар доккха дозалла ду. Арахь кхио ялта санна, берийн яздархой а бу кхио безаш. Кегийрийн чкъор кхетош кхиоран дукъ ду цаьргахь, кхетам самса а боккхуш. Вай махкахь берийн дийцарш, туьйранаш тӀехь долу яздаран белхаш кӀеззиг бу. Хьалха «СтелаӀад» журнал дара, хӀинца «Бералла» цӀе йолуш дерг ду. Шен коьртехь Сайдумова Зула йолуш. Зорбан яьлча шина лоьмарна тӀехь дукха материалаш ю берашна хьажийна, иштта цу берашца болх бечарна. ХӀинца вайн хӀара берийн журнал хӀинца кхуьнан редакцехь вай и яздан хууш долу бераш, и яздан гӀерташ дерш, вай уьш кхуьуш лаьтташехь, церан коьрта чу и дилли, церан лаам цу тӀе берзабой, тӀаккха цу берех вайн кхана хила ма-безза поэташ хир бу, писателаш хир бу. ТӀаккха хӀокху журналан Ӏалашо хӀун ю? Иза берашна дуккха а хӀума вайна ца гуш долу хӀума довзийта, вай нохчийн мотт хазалла гайта. Со инзар юьйлуш, валлахӀи, ма дукха хӀума ца хууш хилла суна, ненан маттахь бохуш, хӀокху журнал тӀе со болх бан йолаелчахьана, дукха хӀумаш ду суна билгалдуьйлуш. ТӀаккха и уггар коьрта Ӏалашо хӀун яра хьуна сан, и вай нохчийн берашна туьйдаш яздеш болу, тӀекхуьуш болу яздархой бу, церан творчество и журнал тӀехь дӀагайта. Шу хӀинца окху шина номере хьаьжча гур ду шуна, оха хьан тхайн гондахь дӀахӀиттина нах художникех, кегийчарех ю, тӀекхуьучарех ю, и художница яц и журнал тӀаккха. Цу тӀе оха зорба тухуш долу дийцарш, туьйранаш, уьш хӀинца юкъе болуш яздархой церан ду. Оьрсийн дукха талантливый, бесталанный сам пробьётся, надо помочь талантливым олуш. И хӀума ду тӀаккха, тхан юкъе Ӏалашо, хӀара журнал караэцначунна, дешначунна цхьа пайда болуш и хилийта. Инзаре тамашийна, бакъ хила йиш йоцучу хӀуманах бакъдолуш санна хазадеш, ладогӀа дог доуьйтуш хуьлу туьйранаш. Цу юкъе турпалхой дукха хьолахь къинхьегаман нах хуьлу. Цара гуттар а гӀийлачун, мискачун гӀо лоцу, харцонна дуьхьал бовлу, бакъонехьа къийсам латтабо. Шайн чулацаме хьаьжжина, туьйранаш инзаре тамашийначу хӀуманех дуьзна хуьлу. Дукха хьолахь гойтуш ерг борз, ча, лом, цхьогал, пхьагал, зу, иштта кхин йолу акхарой. Гойтуш дерг хӀуъа делахь а, цара ойла йойту адамийн юкъаметтигийн а, Ӏер-дахарехь нислучу гӀуллакхийн а. Адамийн ойланийн дегайовхо йоцу туьйранаш. Билгалйоху къоман амалш, гӀиллакхаш, оьздангалла. Мел яккхий халонаш тӀехӀиттича а адамо диканах дог ца дуьллу. ПаргӀато а, маршо а тӀекхочург хиларх тешарг го царна чохь. Туьйранаш дукха хьолахь чолхе чулацам болуш хуьлу. Турпалхочун некъаца дукха халонаш тӀеӀиттало, нийсо я харцо эшо араволу и. Яккхий дуьхьалонаш эшош, онда хьуьнарш гойтуш, шен Ӏалашоне кхочу иза тӀаьххьара а. Туьйранийн сюжет тайп-тайпанчу хиламех лаьтташ а, сиха кхуьуш хуьлу. ЛадогӀа дог доуьйтуш, кхидӀа хӀун хуьлу техьа бохуш, ойланехь латтабо декъашхой. Хазачу маттаца кхоьллина, къеггина исбаьхьалла лестадо цаьрца. Диканиг, сийлахьниг, адаман пайдениг чӀагӀдо туьйранаш. Вочун, зуламечун дуьхьал къийсам латтабойту. Халкъо даим толадо туьйранашкахь вонал дика, харцонал бакъо, сийсазчул сийлахьниг. Муьлххачу къоман туьйранашкахь вонал дика толош ду. Халкъан кхетамехь цкъа а толо ца еза харцо. И санна долчунна тӀехь кхиъна нохчийн бераш даима а хир къоман пайде а, беркате а.